Tɛkɛ ruac mi gɔaa mi ca lat ram kɛl kɛn ɛ kɔn ci wä gɔaa mi puc inin. Githith, thank you kɛ ruac nan ci lat. Gua banɛ border ji̱thin kɛ ji̱ Uganda. Aŋäni banɛ kumär gui. Gua banɛ border ji̱thin kɛ ji̱ Uganda mɔ. Nuer will come out of this. So far message dan ca liŋ ɛ juɔc muɔ̱ɔ̱n. Based on ta̱a̱ nan kuanɛ communicate kɛ kɛ bä. Wurɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel. At the end, I do believe ɣöö nɛ bi kɛn go̱r ɣöö ken kɛn cɛ. Ɛnɔ. Chemical ca bo̱o̱ni nɛ kɔn nɛn kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ. Kɛ kui̱ mɔ min kulɛ di̱n jɛn. A jɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl mi cär kɛn mɛ canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn Nuääri. The more canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ciɛ message nan ca wä thop ji̱ Canada. Mi ci wee wi̱i̱ kä Facebook dan tämɛ so far almost 20,000 people ca wä thum gui̱i̱ kɛn. Nɔmɔ jɛn unity. A jɛn go̱o̱r unity ɛn nɔmɔ. Ko nɛy ti 20,000 a cäŋ nɛy ti kɔn ti gua̱a̱nan, whether kɛ kuɔr, whether dak kɛ kuɔr. Kɛ ɣöö ci unity Nuäärä cɛ ben. Ca guic nɛy ti more than 20,000. A jɛn kuɛl a go̱o̱r nɔmɔ. Duŋ mi cuŋ Nuäärä kɔn ti kɛɛl kä Jubɛ ni wen nɔnɔ. Kä thil mi dee mi cir kɛ nɔmɔ dee nööŋ. Kɛ gua̱a̱th tɔn nan ti kɛ nɛy kä parliament. Duŋ Canada. Message dan tämɛ ca nɛn more than nɛy ti 20,000. Nɔmɔ liŋu ɛ unity. Ɛ unity. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn kulɛ go̱o̱r ɛ ɣöö biɛ dhil lar Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ ciɛ duŋ lɔr ɛ baŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ nyän kɛ nɛɛk kɔn. Mɛ nyän kɛ Nuäär ɛ bɛ nyieeny kɛ liŋ li̱th. Kɛnɛ European ɛ ɣöö lar kɛnɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r unity jɛ nɔmɔ. So walɛ kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ yɛn nɛy diaal ɛ ci ben almost 400. Just say thank you. Thank you kɛ Nuäär kɔn tekä Canada. Kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy tëë kɔn ëë ca waŋ kɛ chemical i̱ a Bol Mel kɛnɛ ji̱ Uganda. Nɔmɔ jɛn a go̱o̱r unity ɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ dee lar kɛ nhiam. Ci lɔcdä tɛth yɛn nɛy diaal kɔn cia nɛy guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia nɛy support. Kɛ ɣöö min kuɛ support, cia support ni nɛy ti kɔn ci wä dɛm nhial nin. Kä cikɛ diɛɛth thi̱n nhial a lar kɛ jɛ ɣöö puɔ̱th. Dhɔra ni mi la te ni snow thi̱n. But ɛ walɛ te nɛy rɛy nhial nin dɔ̱ŋ cia yun nɛn. Kä ken kɛ give up. Because of nɛ kɔn dee waŋɛ kɛ chemical i̱. Cikɛ dhil te rɛy, cikɛ dhil te rɛy ŋa̱t ɛm. Cikɛ dhil te rɛy nhial kɛ kui̱ nɛɛni kɔn. Nɔmɔ jɛn a go̱o̱ri, now is your job. Ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ min ci lɛl mi naan min cä nɛn ɛ nin ca share almost nɛy ti 600. That's exactly min go̱o̱r kɔn ɛ. Ɛ jɛn min go̱o̱r kɔn ɛ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mɛ yɛ tuɔɔk kɔn ɛ. Of course ɛn tämɛ guic kɛn ɛ ɣöö kɛ winner kɛ ɣöö ca leader ri kɔn, kɔn Nuääri ɛ cäŋ ci kɔn tekä party nikiɛn. Kä ca kɛ yɛn nɛy ri kɔn kɛ gaat Nuääri yɛn kɛ. Ca kɛ yɛn kɛ ɣöö kɛ ji̱ IO. Yɛn kɛ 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 ɣöö kɛ gaat Nuääri. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Whether ti kä IO kiɛ ci tekä IO. A jɛn ku unity la go̱r nɔmɔ. Ko ja̱ŋ ma lät mɔ cä lät ni ɣöö nɛ i̱ lät i̱ jɛ kɛ ɣöö nɛ ti i̱ Riek Machar ɛ IO. IO cä pay ben pan wänɛ mɛ. Ɛn dhɔn Nuääri tɛ thi̱n i̱ wän. Dhɔn Nuääri tɛ thi̱n i̱ wän. Ja̱ŋ ciɛ jɛ ram ɛn Nuääri bɛ coth kä South Sudan. No. Ɛn nyan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia tekɛ can. A ci raan wä kä university. Mi tekɛ good history mi kua ŋi̱i̱c duel gɔ̱r diaal kä university ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ anthropology mi la ni duŋ Nuäärä. A wä culture, a society dee kɛ yieen di peacefully, better organized, with the dignity. Kä Africa kɛɛliw lar kɛ jɛ Nuäär. A ciɛ mi dee ja̱ŋ rɔɔdɛ bi yilɛ walɛ bɛ rɔɔdɛ la thi̱n. The answer is no. Bikɛ win kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ mɛ ca Riek Machar, mɛ ca la gua̱a̱th ca la thi̱n ɛ kɛn ɔ. But cɛ bi la̱th lɔ̱ŋ. A cɛ dee mɛ la̱th lɔ̱ŋ. The world is watching. The world is watching. The more canɛ ti share, a tämɛ message ni kɔn ma cia share message ɛmɛ la wa jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba jɛ African ni. Ba jɛ Kawaini. Ba jɛ nɛy diaal. Ko internet ɛmɛ cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jaat thia̱k. Min di̱t ni jɛn kärɔaadɛ. A wee banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mi waw nɛn a wee canɛ wä ciemɛ canɛ wä raar a walɛ. Kä Canada kɛ gaari mëë ci wä raar cieŋ i̱ kä United States kä UK. Ɛn tämɛ Salva Kiir ɛn tämɛ laŋä kɛ ɛn tämɛ. Ni ɛ gar Museveni, ni ɛ gar ŋa̱t gar Museveni. Ri cian ɛn yɛ gua̱r pälɛ määth ɛn tämɛ. Laŋä kɛ kä ŋu ɛ unity canɛ nyuɔ̱th kɛ. But ŋot ɛ kenɛ ni jiääk. Ko White Army tämɛ ja rial rɔɔdɛ känɛ jɛn White Army min cia nɛn ɛ tämɛ kä tin te ni känɛ dɛ. Ɛ tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Ɛ White Army tämɛ cɛ bɛr yɛ cuɔ̱ŋ nhial. Ɛ na defense force. Banɛ dhil nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. The more canɛ cuɔ̱ŋ strong. The more canɛ cuɔ̱ŋ kɛl. The more ciɛ pälɛ wä ŋa̱a̱ŋ mɛ tɛn nɛni. The more bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn nyɔk li̱eŋ. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti la bo̱o̱n a kɛ dignity. Canɛ na la dɛmnɛ. Luth kɔn na cië mëë canɛ lɛl kä Nasir cieŋ i̱. Although kin kɔn mat thi̱n. But it was Nuer dignity. Mëë ca nɛy ti ya käp la ko̱r kɛn kɛ riey nhial. Ɛ ja̱ŋ ni dee cäpɛ nɔmɔ. Kɛ nɛ kɔn ya da̱a̱n di ca mɛr ko̱r ja̱a̱ŋ. Banɛ mɔ jɛn ku la wä cuɔ̱ŋ kɛl ɛ kɔn ni ɛ ɣän puɔ̱ny ni ɣän Gatluak cieŋ i̱. I don't agree with it. A wä ba nɛy ti ca na näk kä Nasir. A bakɛ ko̱t kɛ riey nhial i̱ bakɛ naŋ ni kä ŋa̱t ni ɣän puɔ̱ny ni cä agree with it. But that's okay. Ko jɛn ta̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ kɛ ko̱t. La̱rkɛ nɛ kɔn ŋä thiec jɛn ɛ kɛn wanɛ mi ko̱n ni nɛ kiɛn. Ko kɔn ŋi̱c kɔn humanity. We know what humanity is. Banɛ continue like that. But min di̱t ni jɛn kärɔadɛ ɛ our unity. Ko mi wanɛ rɔ̱dan wä unite. Banɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä banɛ safe. But canɛ bi wee i̱ banɛ kɔn wä safe ni South Sudan. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. Banɛ South Sudan banɛ kulɛ safe after. Ko South Sudan ɛ dunan. Lɛn duŋ South Sudan ɛ dunan. Ciɛ duŋ jiäŋä. Tɛkɛ history mi la lar kɛn ɛ nɛy. Tɛkɛ män da̱ŋ rɛw. Ala wee i̱ ca gat i̱ ca dap. Gat ɛmɔ ca yɛ wee i̱ gat ciëmɛ kä i̱ ciëmɛ wee i̱ gat ciëmɛ. Mëë wa kua wut luk lɛ wä luk. Ca kä män ca kä jiök, okay, gat jɛn ɛn thil ram ba ka̱m jɛ. Ɛn gat ba ŋok däär. Cu ciek ɛ dan ɛ ŋäc jɛ wee ciek gat ɛ cɛ wee yes. Ba ŋok ba ŋ ka̱m kui̱dɛ ba ciëmɛ ka̱m kui̱dɛ. Cu ciek ɛ la man gat ɛ cɛ wee, okay, that's okay. Palɛ jɛ. Mi ɛ jɛ ɛn ɔ ca bi lɛ ŋok ni gat. Ŋuäni wee a naŋ ɛ ciek ɛmɔ. Ŋa̱c jɛ jɛn situation nan te kɔn thi̱n walɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ja̱ŋ cɛ nyuɔ̱th wee South Sudan ciɛ wecdɛ. A wec Nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn kuɛɛl ɛ destroy kɛ jɛ mɔ. Na wän kɛ gueckɛ wakä wän mɛn dhɔr Gat Macar. Ku la gat nun guiɛ Minister of Defense tɛthin. Ram la ran amni kɛɛliw tɛthin. Ŋut tɛthin. Kua̱r te ŋuan di dit. Kä wa dhɔr wän. Ɛn ɛ ti guiɛ tɛkɛ mi tëëkɛ, tɛkɛ dignity mi tëëkɛ. Jani dignity. Ciɛ mi nyuɔ̱th yɛ wä wee mɛ ciɛ wee diɛn ɛ pic. Ku la wä mi di̱t ni jɛn kɛ nhiam. Ɛ unity. Päl ma cia lat yɛn ɛ dämuɔɔrɔ. Päl ka̱a̱cni ca wee tɛkɛ South Sudan mi kuanɛ safe. South Sudan ɛ wecdan already ni wän. Ku la wä dignity duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä banɛ kɔn store ni puɔ̱nydɛ. Kä ba store kɛ wä cuŋ kɔn kɛɛl. Min cikɛ wä kɛ nɛy ti tɔɔt ɛ kɔn kä parliament mɛ kuanɛ kɛ lɛ jiök thank you walɛ kɛ jɛ mɛ. Kä Canada cia jɔɔny yɛn diaal internationally. Ca guiy Nuɔ̱ɔ̱r mi te kä China, ca guiy Nuɔ̱ɔ̱r mi te kä Germany, ca guiy Nuɔ̱ɔ̱r mi te kä UK, ca guiy Nuɔ̱ɔ̱r mi te kä South Africa, ca guiy Nuɔ̱ɔ̱r mi te kä Uganda dhadu. A jɛn kulɛ gua̱a̱nä. Fa ɣän Joni yɛ thank you. Kä mi cia lɛl yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri walɛ kä la lɛl yɛn ani wän. Situation te gar ma ca thi̱n. Canɛ bi ŋɛlɛ ji̱ tɛnɛ ɛn tämɛ. Of course ŋäc kɔn ɛ wä situation ni bɛy. Of course ram mi ciekɛ ɣä wä la nuŋ ni yɛ bad news every day. Ŋa̱c jɛ wä jiekɛ. 100% ŋa̱c jɛ wä jiekɛ. Ku la wä nɛmɛ jɛn situation ni canɛ rɔ ji̱ thi̱n. Situation ɛ thil mi gɔaa thi̱n, of course. Situation duɔ̱ɔ̱p lam thil mi gɔaa thi̱n, of course. Situation puɔ̱t ka̱a̱ŋ thil mi gɔaa thi̱n, of course. Ba thil kɔn choice. Banɛ dhil la rɔɔdan ɛ wee thil ram mi ŋäc jɛ wee bikɛ ben raar. Ku la wee Nuäär bɛ rɔɔdɛ dhil jiɛc. Ɛ bi ja̱ŋ ɛ nɛn ɛ ca bi la̱r jɛ go̱lä. Ɛ kɛn ɛ. Ɛ kɛn ɛ. Ba Nuäär must, Nuäär ɛmɛ must rise. Canɛ rɔɔdan jiɛc time and time again. Cäŋ ɛ nak ɛ Ga̱a̱c Tut. Cuɔ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ Nuäär mi bi rɔɔdɛ nyɔk jiɛc. But mëë ca kɔn bumɛ wur cɔal i̱ Cuɔl Dɛŋ. Ri̱wdan kɔn nɛy ti te gui̱i̱r in tämɛ dɔ̱ŋ kɛ gaat ini. Ci kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö how ɛn lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut i̱ cɛ Nuääri cɛ kɛ hurt i̱di. Kɛ ɣöö ri̱wdan kɛ gaat, including myself. But ci Nuäär cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ jɛn ɛ kulɛ bi wi̱i̱ kɛ ja̱ŋ. Mëë ci Riek Machar mëë cɛ bi jɔɔc. Ku la wä muɔ̱ɔ̱n ja guic. A cap kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bi ŋuɔ̱ɔ̱ni lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut. Fa ɣän mi jiök yɛ. Yɛn ideology. Your weapon for now kä ti lät kɔn kɛ ti share a message gua̱thni diaal. Min tɔɔt dee kɔn in nyɔk inform kɛ jɛ kɛn gaari ti kɔn la leader of White Army. Ɣän cɛ la riet kɛɛl mi cɛ jiöni cäŋ ɛ danɛ cä kɛ luäŋ ni kä Bentiu. Mëë cä tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Bul. Mëë cä ŋa̱c ɣöö ŋut te wi̱i̱diɛn ɔ. Mëë cä kɛ mat kɛɛl kɛ gar tin te kä area ni kɔ̱kiɛn. Cikɛ gar dɔk. Cikɛ gar tin te kä Panyijiar. Jälkɛ kɛɛl kɛn diaal. A jɛn cäŋ ɛ ca nɔn kä jɛ ɣöö ɣän kɛ luk puɔ̱nydä ɣän confident. Ku ci Nuäär a ŋa̱c ɣöö Nuäär a kɛl. As we speak now, jälkɛ kɛɛl kɛn dhɔl. Ni kä Mayɔm kɛn dhɔl ben tiɛw diaal jälkɛ kɛɛl. Bia ka̱ny ni ram mi kɛɛl raar. Ciek gat mɛ pay rɔɔdɛ yil wanɛ mɛ kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Gat ɛ cɔal i̱ Ria̱a̱c Tut. Ma te Boor ɛn tämɛ. Ba Lɔw ka lät. Muɔcɛ kɛ 2 day. Muɔcɛ kɛ 2 day. Thilɛ 3 day. Either bɛ lar kɛ thok dee wee ɣän cä dui̱r. A bɛ luny rɛy lɔɔkä. Or bia liŋ ni wee a gua̱r moc ram mi dɔ̱diɛn. Nuäär ɛ nation. Bi ram mi kɛl a jiɛn. But cɛ lɔcdan bia ɣäpɛ. Mëë cɛ wä kɛn da̱k kuëth ɛn tämɛ liɛpɛ tɔ bi päl kä jɛ run. Mëë ya bɛ lep jɛ wec lɔɔkä. The same thing bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ yil nɔ bä kä Mayɔm. Biɛ wec Nuäärä jɛ lɛni jiömɛ ci lɛl ɛ i̱ duer. Bɛ rɛ yil bɛ kä Nathɛr. Bɛ rɛ yil kä Maiwut. Ma kuac Tut. A tiaat tekɛ jɛ ɛn tämɛ bä liɛpɛ kɛ. Ɛ ma kuac puɔ̱nydɛ kä yöt. Mëë ca kac thi̱n cök diaal. Ku la wä yio̱w. Mi ya ka̱m raan. Mi la jiäk kä Nuääri kɔn ciɛ wee bi kulɛ bi yio̱w rɔ̱ŋ. Cikɛ yio̱w Junub. Ɛŋu jiäk thi̱n mi a käm ji̱? Kɛ ɣöö ca käm ni kɛ ji̱ kɛ nyin ku kukɛ deserve mi wän. Dee bi kɔk kɛ duundu. Ni ɛ wä Riek Gai Kok derɛ cä bi nɛnɛ i̱ derɛ kɔn wä kɔn wä göök Nuääri. Ciɛ duer kä jɛ. Ɣän ɛ wec Nuäärä nɔ ci ku kac thi̱n ɔ. Min ɛ moc kɛ some days. A ci mɔ wur cual ŋa däŋ kärɔadɛ. A ci mɔ, sorry. A ci mɔ. Oh. Ya, ci mi la yian a duɔr cɛ rɔ kuɛ. A ci mɔ ŋa däŋ kärɔadɛ. A ci mɔ da̱k kuëë kärɔadɛ. Kɛn da̱ŋ rɛw ni kɛɛl, kɛn ga̱r da̱ŋ rɛw. Okay. Kɛ yio̱w Junub. Cɛ kam kɛ puc. But I don't think wä mëë go̱o̱rɛ wä ba lät. Ɛ wä bɛ lät. Kuɛ Nuäärä kɛl. Ɛn ga̱r ya i̱ kui̱c. Ɛn dhɔ Nuäärä thääpɛ kɛn ni. Da̱k kuëë i̱ kui̱dɛ yɛ lät. Kä ciɛ mɔ kuac bä yɛ kui̱dɛ yɛ lät. Bi tɛm mi cikɛ dee bä gɔɔl amäth. Let's see. Before kɛ ka̱n wä ni mi naan cä dee miss ɛn ciɛ yɛn gar kɔn te kɛn ɛ malec. Min bek kɛ ɣä led nin. A wä to make sure wä cikɛ bak di, cikɛ buut di. Constitution yɛn wee di. Mɛ ku mɛ ŋot kɛ confident. Lat ɛ yom ɛ lelɛ. So wec Nuääri, Nuäär ɛ kɛl. Kam ni rɔɔdan. Ja̱ŋ in tämɛ dual ɛ ci dual kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia ŋäcni yɛn Nuääri. Ja̱ŋ nyɛ dual. Cɛ ŋa̱c wä Nuäär gulɛ ŋoth thi̱n. Cikɛ ti kuak muɔc kɛ na buar kä Jubɛ ti. Pä Nuäär ɛ kɛl. Min bia la läth wi̱i̱du ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ya dee kɔk dhɔrɛ. Pä ɣän ba bi jiöni yɛ yɛn nɛy diaal kɔn ɛ ci ben. Ŋa̱c jɛ tämɛ yɛn more than 400, close to 500 inin. Just say thank you. Share a message mɛ, thank you to people of Canada. Kuɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ White Army kɛnɛ män kɛ gaat tëë ca waŋ kä Nasir. Ɛ jɛn message dan nɔmɔ. Ɛ jɛn message ɛ wa lar ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Jälkɛ kɛ thurinikiɛn ciekɛ min dɔ̱ŋ cia yun nɛn ɛ kɛn. Mi ji̱ ram mi lɔr wi̱i̱du ma ti thi̱n ɔ ti kä Europe ti wi̱ni. Ɛ jɛn message nan ɛ go̱o̱r wä bi lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö nɛ kɔ ya waŋ kɛ chemical ti ca päl. Ɛ ɣöö ba use wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel kɛ guukiɛn tin wa te kä Uganda. Kɔn tämɛ wa Bol Mel ɛn tämɛ, based on what I'm hearing, wa te guuk ti te ni kä Uganda. Ala wä ci te ni Museveni thi̱n kä rɔadɛ. Ku la wä guuk bi Ŋundɛŋ bäl ɔ ɛn banɛ lɛ guiy. So thank you. Kɛ ɣöö bia message mɛ bia share kä bia ŋa̱c ɣöö Nuäär ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛn ku la tëkdan ɔ kä jɛn bi ku la wa tëk Junub ri̱wn ɔ. Ku la ɣöö thil ram mi biɛ lar i̱ tɛ Junub mi ba kɔn save. Ɛ ca bi kɔn save ni wec Nuääri. So share a message mɛ kä larɛ thank you to people of Canada. Ko cia message mɛ cia nööŋ rɔɔdɛ walɛ. Kä thank you to you. Yɛn nɛy diaal kɛ min an cia kulɛ lɛl. Min cia share by the time that min niɛ thuɔ̱kda cuɔ̱c nɛn tɛk nɛy ti 10,000. Niɛ thuɔ̱kda min ci nɛy thuɔ̱k. Ci jɛn kula gɔɔydɛ nɔmɔ. Ci jɛn kula gɔɔydɛ. A jɛn unity thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ mi go̱o̱r kɔn ɛ leŋu. Ci go̱o̱r wä bi wä i̱ bi ŋa wä leŋ i̱ bi ŋa wä jiö nhɔakä ji̱ bi ŋa wä no. Unity wä min cia la̱t bia la̱t kɛɛl yɛn diaal a jɛn unity nɔ. Bi yɛn tämɛ guany ni rɔɔdiɛn kä Jubɛ. Kä wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn. Te ram ɔ ja̱a̱nɛ cɛ tɛ guɔ̱ɔ̱r mi duŋ di̱i̱t ɛ wazir biɛ kulɛ wä nɛn kuɛ rɔ par kɔr jäŋä dee a tekɛ nɔmɔ. So wec Nuääri thank you walɛ. It's all about nɛy ti kɔn ci wä kä Canada. Jiökɛ thank you. Kä ca ilät kɛ kui̱diɛn kɛ kɛn kärɔɔdiɛn. La̱tkɛ jɛ kɛ kui̱ nɛn kɔn ëë ca waŋ Nasir. Kä thank you to you kɛ min an ci kulɛ lɛl in ci nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A dee jiöni yɛ thank you. Mɔ bɛ te ti ba rɔ̱diɛn lɛ nyɔk läni mɔ banɛ rɔ̱dan update. But a walɛ kan te canɛ gɔaa kä nyin Jubɛ, but based on what I'm hearing, la niɛ mi nan telephone ca nyuɔn ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ nɛn yɛn ɛ dua̱c kɛ yɛ kä, dua̱c kɛ yɛ kä, dua̱c kɛ yɛ kä. Ciɛ duer bä. Kɛ kɛn garɛ kɔn kuan na la muɔc kɛ information kä Jubɛ. But so far cɛr mi walɛ chemical. Yeah, mali. So chemical ɛ danɛ go̱r kɛ wä dee use ca capdɛ ca go̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca gui̱. Ɛnɔ. Mali. Ai. Ca ŋa̱c ɣöö ɛn chemical ɛ danɛ ca use kɛnɛ kɔn kä Nasir. Go̱r kɛ wä dee use by all means. Ya salam. Mali gar cikɛ nɛy ti kua tɛk ni kɔn kɛ ji̱ cieŋ dɔ̱ŋ kuec kɛ yɛ ɣöö ŋɛ̈tdä. Ai, kä South Sudan. I don't know, nɛ mi la pen ɣöö bɛ na liŋ. So anyway, diɛw jɛ message nan go̱o̱rä ɣöö banɛ bi share. Ɛ jɛn ɛmɔ banɛ nɛ kɔn kä Canada banɛ kɛ jiö thank you. Ci mɛ ɛn kuat ɛ lar ɛ walɛ, chemical ɛ ci Canada use ca ŋa̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca gui̱. Cikɛ kɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ kɛn kärɔɔdiɛn. We alert them any step. Any step mi tɔt mi ca dee kuany la kuan ŋäcni jɛ kin kɛn ni thuk ɣöö dee kɛ cuk gua̱a̱th nan bɛ wä thi̱n. Cuɔrɛ diɛɛr, dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk puc dee na yot ku la wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja gui̱. Walɛ dee jiöni yɛ thank you kɛ unity cia nyuɔ̱th nɛ kɔn kä ji̱ Canada kä ŋuɔ̱t ɛmɛ ku yɛn ɛ follow. La share message ni kɔn kɛ wä ti ri wäkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn dee jiöni yɛ thank you bia ku te mal. Ɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ lɛ nyɔk kɛ cok abä. Maley. Nɛmɛ jɛn kulɛ kual moc rɔɔdɛ telephone da̱rɛ wä kɛ jɛ. Ɛn jɛn. Ko dɔ̱ŋ bä kula mal ɛ mem ɛ jɛn ɔ ɛn bia ku te mal. Let work together. Gar kɔn White Army ka thi̱n very strong. Kɛ ni̱n bi wek kɛ wätɔ. I think bi lɔcdan tɛɛth kɛ unity nyuɔ̱thkɛ ci mɛ nyuɔ̱th ni jɛ mɛ. We are working really hard. Kä wä bikɛ dhil jal kɛɛl. Kɛn gua̱thnikiɛn diaal ni kä Mayɔm ciɛ tämɛ mia̱ ca nyuɔth dholi bulinä. Ɛ mi gɔaa lo̱ŋ. Ɛnɔ kä mi ca nyuɔth ɛ ga̱r kɔn. Ciɛ cäŋ ɛ tɛkɛ group mi tɔt mi ci nɛ la kɛɛl thilɛ riɛk ni kä dɔk ni kä leek kɛn diaal cakɔ kɛ la gua̱a̱th kɛɛl cuɔrɛ diɛɛr ɛ kui̱diɛn. Ɛnɔ cuɔrɛ diɛɛr ɛ kui̱diɛn. Nɛmɛ cɛ bi lɛ lɛ ciek ɛ mëë ci wä. Ɛnɔ ni ɛ pan. Tɛkɛ ram mi ci ŋä kulɛ jiö. Tɛk tha̱a̱ŋ naat kulɛ ruac. Ɛ i̱ mëë ca kuäär Wulaŋ i̱ ca woc. Ɛ White Army i̱ kä ca kuäär ɛ la county commissioners. Kä ca kä woc kä Nyirol. Ɛ i̱ ŋa̱ckɛ ni wä bi Nuääri bik nyieny kɛn rɔɔdiɛn. Nuääri ŋu tɛ̈r kɛ kɛn. La cua guɛc kɛn wä bi Nuääri nyieny. A wa ja̱ŋ thiek rɔɔdiɛn nɔ tämɛ. I̱ ɣaw i̱ dee kuäär Nyirol i̱ dee woc i̱di kä thilɛ ko̱r mi tuɔɔk kä Nyirol. I̱ ɣaw i̱ dee kuäär Wulaŋ dee woc ɛ White Army i̱di i̱ kä thilɛ ko̱r mi tuɔɔk thi̱n. Ɛŋu la cua nyieny ni Nuääri ni ciaŋ? Thilɛ Nuääri ni nyieny. A jɛn kunɛ lɛ lätdɛ bum kɛ kui̱dɛ. Ciɛ yɛn ja̱ŋ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Thil Nuääri nyuak rɔ̱diɛn ko̱r. Palɛ ka̱cni tɔ ka̱ŋ yɛ kä ŋa̱t däŋ kɛ jɛ tɔ. Ɛ gar tɔ lɛl kɛ rɔ̱diɛn kɛ nyin yio̱n kä Jubɛ tɔ. Nuäär ɛ kɛl.